Qarbabamnıñ üyünde, Sanat maalesinde, Talbukina üstünde, anda doğdım men. Yerde de aralıqların cüren, soñ daa uçastka alıp, bu Burma Çeşme tarafqa, şöyle Orta Camiden kittiler yerden. Anda obasını bilem, yerde Burma Çeşmeden öksek taştan qalanğan suv gece-kündüz aqa edi. Anda bara suv ketire edik, işte adamlar ifaq qopqaçıqlardan rinsa sepip suvarıp oradan keçine ediler. Bu yerde Bağçasarayda mına yerde eski Starıy rınok deyler, o bazar çalışa edi, anda çıqara ediler. O çeşmeniñ tepesine çıqa edik, otura edik yatıp, ekisi qatlı edi o, yaş qızlar kelse, suv alğanda tepeden bularğa ilişe edik, tüküre edik. Biz kömürciler çoq edik ki, Bağçasarayda eñ çoq torğaylar eken, Torğaylarda o, çoq olğanlarına bir toy olsa, bir şeylik olsa, sürüp kele ekenler, torğaylar keldi dep ayta ekenler. Bu familiyamız lağaptan qalğan bizim babam, qarbabam вообще Suleyman degen. Qarbabamnıñ babası Acı Abduraman acılıqqa barıp kelgen. Bizim Başta adından familiyası qala eken. Bizim neme Özenbaşta kömür çıqara ekenler. Kömürci deseñ, er kes bile eken. Berdi Mustafa, Suleyman deseñ, kimse bilmey eken. Halmovkada da bağçılar bar eken. Emcem ağam obasını Uralğa vıslat ettiler. Olar anda öldi. Menim babam kite Gancağa qaçıp kite. Gancada otura. Soñ 37 senesi Gancadan qaytıp kele. Babam cenkten keldi, invalid voyne edi, qoldan gece keldiler, qapılarnı nemetip, ruki vverh dediler, babam duvarğa tayanıp, qollarını köterip nemettiler. Soñ babam ayttı, men cenkten keldim dedi. Nam takoy ukazaniye vıslat vseh. Sobiraytes pyat minut i poedem dedi. Telâçiy vagonlar edi, ne ayaq yolu bar, ne suvu bar, ne yatmağa yerleri bar. Şay yolda kettik, ölüler ölse, yolğa taş atıp menettik, yetiştirgen yetiştirgen, yetiştirmegen yolda qaldı. Astrahanğa kelgende tuzlu balıq berdiler, çoq adam suvsap öldi. O baraklarda yaşağanda, naprimer, on metr olsa, bir tarafta birisiniñ qorantası yata edi, bir tarafta, sol tarafta birisiniñ qorantaları sıralan yata edi. Ortadan ufaq doroşka edi. Samarkandda soñ biz, babam bizni kirpiççi zavodqa özü oformitsâ etti, qoldan zayıf edi de o. Bizler doquzar yaşında olğanda kirpiççi zavodda Kerpiç formavat edik. Babama aylıq yazsınlar dep, bizler yaş edik de. Aeroport yoluna ketkende Mirnıy degen yerden üy aldıq. Şunday yerde köprü yoq edi. Bizni o üyden çıqardılar. Armiyanı satqan edi bizde Sevastopolde voyennıy aerodromda zavsklad çalışa edi. Onı partiyadan çıqardılar, işten çıqardılar. Aqçısını qaytarttılar. Bizlerni Lenin rayonına vıslat ettiler, Batalnıy degen yerge. Biz Batalnıyge kelip tüştik. Anda ne tüsü yeri çamur edi, suv yoq edi. Suv başqa yerden ketire edik. Olar çamur edi. Ayağıña çamur yapışa, obalana qala. Soñ bizge soy-sop kelseler, musafirlikke laf aytqanlarda, Nasıl yaşaysıñ, mında çirkiler çoq da, çibin çoq dep, o vaqıt korovnikler, şeyler çoq edi, ptitsa sovhoz edi. Nasıl yaşaysıñ bu çamurda dep, bu çamur bizim seve ayaqlarımızğa yapışa, neni cibermey. Onıñ içün yaşayıq, bu Qırım da bizim dep. Anam 87-de öldi, babam 82-de. Babam ayta edi, ne vaqıt Qırım meselesi çezilse de, bir yaqqa qoymay ediler de. Çezilseler de, siz balalar, men onı köremem, o künlerin, siz körseñiz, körsem de o künlerin, Bağsarayğa barıp, özüm ocamdan tütün çıqqan dedi. Şayda babamnıñ vasiyetinen Men köçip keldim mında, soñ yavaş-yavaş üç qardaşım da keldiler. Babam ayta edi, Menden sizge vasiyet olsun, Hansaraynıñ sol tarafından alıñ uy, oñ tarafından almañ, al çürük suv yanlarından suv basa. O Quran içinde edi, bitam Quran alğanda, Bitam Quran içine oña kelir. Aluştadan esken yelçik yüzüme urdı, Balalığım keçken evde közlerim qaldı. Men bu evde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret aldım, Ey, güzel Qırım! Keñ yıllarımız bağımdan keñ edik, mında azbarğa bağım tarafından kirdik, tübenmedi. Babam qapı ögüne ağlap qayttı. Babam yasağan üyge keldik, anda Daa meni bir otsalnik aşay edi. O, o ciberdi. Bu bayırlarnı baqıp toyamayım. Qarşımda evelde o taşnı aldım, birisini sandıq taş dey eken, dört köşe soyun bir yerden körüne. Birisine qara mışıq dey eken, et mışıq oturğan dayın, onı baqıp toyamayım. Maña o ilâc yerine quvanasıñ, bir dane daa olacaq, dep quvanasıñ. Keleler birisi arqamnı sıypay, torunlar birisi başımnı sıypay, qoltuğıma kelip başlarını omuzıma qoyıp oturalar. Ana o ilâc.